Ecche 26 tarik, 11 mas. Ei Homolanogor, Toijong, Mizoram, Bharot. Tumi do dhormo gorotte, toma dhormogan selunge mui. Jatte mon bujoi de dhormo. Hakkonye sigon gurore oli dagi dile jemon sigon gurobore hakkon bana bujebar ojon, hamani guribar ojon, maboi oli dagi de. Aro boiddoi jemon nana poroar gonei gonei manjore dali baja di diyon, prokrito suddho noi, bana rugibore bujebar ojon. Ye tumiyo dhormo gorotte olode bana hakkon monanore bujebar ojon. Ek ring hongedi 1992 Ingreji hoda, ei 91 Ingreji hoda, ekko manuj nigililo boiddo. Sangadik gurinei tai idu jeinei je dali baja diye doille, hala sagol dibe hole dedon, tinno hole dedon, jiyen gonai siyen thik, ekkore manuj 12,000, 14,000 porjonto manuj joma odak. Ekko rugi gone dile 500, 7,000, 10,000 guri manuj buji tenga lodon. Bejottun bej goron, hoda hole no sunon. Ukko te Sandi Bahini jeye. Sandi Bahinibo jeinei je te boiddiye idu. Jiyen gona siyen thik. Anjonne Sandi Bahinibo hi gocche? Ikko anjorini indi suguri ikko borene jeye gal jabanot. Hoide boiddiye, iyen hi moto piri oye mor. Ba do hine wan ekka gone di sade. Anjori dori sade. Oh, gore, pire paide. Te, ode anjori gone lo. Gonine gone, he boiddiye poran baji no parer girgirette. Omongol bile manucchuor, sangadik tare bile satto debedai docchon, satto pada sagol de puribo, tenga bile 12,000. Te aro mottoi bile bur pari pebo. Siyeno hoye, pagot gori sugoribo nigile, ek koladit gungrung boiddiyere, tor babe dekki, hadamolla satto sagol dili, 12,000 tenga dile gom oide, ek koladi gungrung gori gocche bile, dam dum, dam dum, dam dum jekke diye doillo se boiddiyere, ta aji pidi, oi ikko agede ibe, ijeb gorede ibe tenga hattun hukko lodon, sibe obosta buji tare dori no paron de diye daba. Oi jibere pidi budoi rageyon, ar teng bangi duon, Sandi Bahini une se boiddiyere, suno hoda siyen, te tenga nahi 50 lakh ugure tenga peyon. Sidukko tenga gocchon tara. Ei sen hocche olode, ube sen olode hakkon mon bujebar. Oi udinne, noi udinne. Hadamolla hobo laggon ele sagol, sagol habi dile ekkena gom oine, habi dina noi. Sagolun bile tare de puribo. Sagolun ek rong lage aro. Huiya dame beji do goitte. Se obosta. 50 lakh ugure tenga peyon. Ei reng hongo indi siyen olode 91 Ingrejir hoda. Bari monot pojje mottun se Sandi Bahinibore. Te sen hotte sanyen manuj jogodor moddhe judi thana, ei mittere bichchoi no goriye, te manjore hoine hoi no sunile, se mittegan pogodang gori diye judi jogodor moddhe judi manuj thanne oi, tahole sikkito osikkito no laibo, probabsali no laibo, no laibo murubbi, no laibo darbo beji heye. Sibe olode jogodor jogot guru, tare ei geni manje tare jogot guru ijebe tare grohon goron, sibe olode upodesta. Hajar hajar manjor ei hu hamottun, mittya dhormottun rokka peyon, manuchun hoirani no on. 6 majo bidire 50 lakh ugure tenga hamiyon, ijeb goriso. A hukko badi don do thik nei ar. Ei sanyen manuj jogodor moddhe thele lak pele bari gom, mui bari monot pojji. Aro sijok dojor ikko, hi oye, ikko manchi bhut salan sikki. Sigine sigi ekjonore bile joga seye, bhut salan. Ode jekke dan pagi ecche, bejara, horoj biroj baji ne baji, ei mokkoyo osuk, teyo osuk, horoj baje sudi tenga, duno tenga loine jumon gocche. 70,000 tenga horoj bacchon ta. Te jumon gori danano mohodo dol oye, goccheyo dol oyon, danan rong docche, jumot gele ek oja ide dola poron de, bhut salan dede. Ecche jai, helle jai, ene thei no pare. Jere hoide bili ikko boiddo idu jeye. Ki karon? Bile hamakkai bhut salan duon. Gona no poribo. Te hotte bile honna gocche iyen. Te dharona ikko manje bile hoye. Omugore de je dekke di sonibare. Suot jeinei je hi langda bangda uet pundir oinei dirono seredi ido dola mela dette dekke di. O, te ekna dengani gorede, ei te obode bhut salan dede. Te gelo se manuccho, jum gocche de ibe ekkan chimchimi tagol dare, har bacche goron mot hadon, aro sejjon manuj elak. Daba daba jiye bagot gori tigini sulot docchegoi, jibe se langda bangda, dirono seredi, dabana seredi, ido dola mela de jibere. Dongor hub. Tui mo jumona bujjalan docchoi di. Siyen oinei bile har bacche hotte, "Ah, te bujjalan degoi ba no degoi, tor bijer gora no pore. Har bari agong go mui, tui bijer dibe do." Har bacche daba daba jeinei odare eri di, tha, degoi de demi duj ase, demi dujo je ekta golo sabola. Te salan dede hor bile har bari no lage, mui tare habo daite har bari lagette. Dongor bile hobol borare. Ei jen jekke olo bari monot pocche se manuccho. Ei, te hoide bile bujjalan dede har bari no lage, mui tare habo daite har bari lagette, tare del loi di. Hijecchon na tattun homa magi, oi ne bile, oi, oi, oi. Ikke tuli ane ja bujjalan, digelle habimmi. Ei jokhon tokhon te bujjalanan tuli anye goi, te he pai hundobo. Ei se janyan manuj, sibe ekko monot pocche mottun. Ei dibe manuj mottun, bari monot pocche. Ei Rengkhongedi Sanni Bahinibo, Dojorot se Romochokro maniccho. Oi do hodagan. Te bujjalan dede tattun murubbi no lage. Ar tare amonor habode sason gotte hitte murubbi lagette. Ei thik olode, ei mon bujonar ham, iyan olode tomaro, ei tomar dan denagan, tomar sil palanagan, tomar bhabona goranagan. Sangotte bana oi bili, punyo oi bili, su oi bili, abot bipodottun rokka pai bili. Ei je bilegannoi tumi danor ortoyo no bujo, silor ortoyo no bujo, bhabonar ortoyo no bujo. Tai bili tumi ei homola no gocche, ekkena homota no pele homota, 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 homota pele tenga bo dibo, hundi jar, honna bej kalloi sok dede, goda toijongan songora boda bailleyo togejung no pai. Ar nole toijonganot aga gora selungi. Bana toijonganot ei hi suri? Ui tolan, ecche gariyan bangede siyen. Ui ugure, pittibo uguredi siyen. Gola suri. Bana gola suriyanot siyonge mui 5 koti tenga judi suot, sorkaro pokkottun judi 5 koti tenga judi suot dalile, 2 bojorot judi 5 koti tenga judi biyai golle, pele dile sot 30,000 manuj bajibek. Gola suriyanot 30,000 manuj bajibek suot. Ei senotte olode sanye dole dale dej jat siniye, dhormo siniye, nijore siniye, sanye manuj agon kina ikkini siyan saborette. Mui ecche jagani deinei tomar hitte duk hobor. Mor, mui parbajong janar ortho hi? Orthat manuchchune hitte duk padon? Te manuchchunore sotto dhormo desona dile, sotto dhormoan tara grohon golle, ei toijong Changma Councilot tigi paribek kina? Sotto dhormo palele dhon lage, sotto dhormo palele dhon no tele, khomota no tele, dhon no tele, te gyan teleyo dhormoan palei no pare. Te gyan age, sroddha age, hintu khomota lagibo, madi lagibo, madiyanore rokka guribatte khomota lagibo. Te siyanore palon guribatte tenga lagibo. Te dhormoan dole dale achoron guri pare. Te sei lungiye apatoto bhumi odhikaran ekkena tomattun hiju noi hiju age, daittoyo proti 5 bojore ba 3 bojore daitto bodola oi. Daittoban manuchchun judi gom tan, manuchchunore judi bekkune mili mulo poroja vote pebong, vote no pebong, sedokkani sinde gorana usit noi. Mui bile khomota peyong 5 bojor, NREGS-o tenga mui bondo guri dimi. Sorkar 10 tekke jol bondo guri dimi mui public-ore hana. Hiya? Bol purbok gurinei tomattun bagan tulo poribo. Bol purbok mui bui bangi dimme tomattun. Hi oye de tomattun? Ei NREB tenga, 1 lakh tenga tomare bondo guri de poribo. Dorkar ole 10 jonottun mui joma loinei, bek bondo guri dimi. Vote dile de, no dile ne, mui 5 bojor khomota oyonge. Hiya more bani hocche tui? Tor suk, tor santi, tor nirapottatte more murubbi bani hocche. Tui vote dibe no dibe mui sen hobattun noi. Tomare suk santi nirapotta guribatte mui khomota dariyong ecchonge. Mui tui bejar pe no ebo pattun noi. 5 bojoro bidire hamakkai tattun unnayon guri de poribo. Se tenga loi sekke gai gai ta, gai gai ta homotat jebo go. Homotat no geleyo, iyogal porogal tattun suk obo. Ei Komla Nogoranot judi mui bej noi, edu dokkiyen daitto, ota mui judi Buddho mote pari dung, 3 bojor judi mui daittoan palon guri pari dung iyot, dhormo mote tedong, Komla Nogor, o bap re bap, hi banei dilungun mui? Sonar Nogor, Company Nogor banei dilungun ne mui, janye mui reni selung, hono osubide nei. Je ecche, toijongan jekke aga gora bere selung mui. Seine se matroi dui pot jinis, tin pot jinis judi saj golle, Komla Nogor, ei Longtalai, podo dobodat, signboard di paribo, Bharat sorkaro idu. Amare hissu horabi jobabotto noi, ar tui amare bojora edokkani gari amare padede, mal supply di paribong ami. Hi hi, tinan saj, mui delunge iyot. Ekkan saj olode iyot bileti alu saj. Arokkan olode buyeni bangine bangin dan saj, diyan saj. Arekkan olode toijongo pare pare narehul bagan, otiritto narehul doron, diyan. Aro ekkan olode bichchor moddhe monga obode sosta no obo, se jinissen. Poji no jebo, goli no jebo, robar saj. Sangadik dol obode robar saj. Ei robar saj judi gorile, uggo robar gaje poddoti doge lagele, ta jibonanot 1,55,000 tenga guri dede ekko robar gaje. Ei je gori so, ekko robar gaje 1,55,000 guri tenga de. Senotte ikke Kamalanagar sorkarottun lagibo de, Changmagunottun ja age, tara ikkini manuchunore jekke ta de no patton, khomotat jem no jem noi, tara milinei mili sorkar jettun tani hiji, tara 100 ekor tarattun e bagan gora poribo de, robar bagan. 100 ekor robar bagan goille, siyot jekke 100 ekor robar baganot kormosongstha jekke 200 poribaron manjor oi jabo goi, manjor sok pudi ebo sekke. Sok pudi ebo, e barit bagan guribak sekke. Osaiddo phol oi jabo goi. Mui siyonge bottoman hoite 12 ingreji hoite judi ham goille, 18-19 ingrejit Kamalanagar goda sonar pat pojjonto bijei di paribo. Se janyen pojjonto pojje pebo. Ijeb gori selunge. Te senotte mui olode par bajana otto olode jagani siyonge mui. Orthat dhormo hoda hoi paribo ne no paribo. Dhormo hoda ole do dhon lage do. E dhon manuchun dhoni oi paribak ne no paribak. Te siyong jemon mui Amsuri hiyong areye. Amsuri dhormo hoda hobar nei. Haron jaga nei. Te madir giri nei. Jaga nei. Handa langa monno, ghor tulibar jaga nei, ekko hola dubo lagebar jaga nei. Tarare dhormo hoda hodo jeleyo ho no jai. Haron dhon obar tara jonommo sil mugure mugure poro gabur gori gori tarattun ha poribo. Tahole sanye manche idu dhormo ar rokka gotte hoti noi. Te iyan mui bekkan bere selung. Te tomare hitte hoi dilung, senotte bana bana degebatte olode sanye hamodo noi. Te iyan olode murubbi mui peyong, mui olunge, mui homota jem no jem, morim bajim mui jen ijem no pem. Mui 5 bojor peyong, mui 5 bojore jadot tulo puribo de mottun. Tui bejar pa huji o siyan tobe par. E sanye golle tare hoide jat dabana get get. Sok jul julle murubbir ham, sanyan ham. Uccho guri lun di ai mottun. Ah, ecche hongotte mui. International border-an judi no thedo, Buddho bere pacche dokke judi bere paridung, ekkena joga jedung mui. Harore no madelungun, 3 bojor ham gollung ne mui ei Thoijong. Thoijongor ujode bang den hulluot. 3 bojor ham gollung unni. 3 bojore pele dili. Proti bojore 500 koti tenga. 500 koti tenga ai gore para para sanyon poddoti di dilung unni de 3 bojor. Mui hosto guri dilung unni. 3 bojore 500 koti tenga proti bojore ai olunni. Ijeb gori so ebot. Tekke no lagilun ar. Sorkar jettun a gurinei banney gorbo sugoro dok gurinei ta. Idu hoi dongoi, dam de bibinno jagat hoi dongoi. Gorbo sugoro dokke guri agode tumi banney sugoro dokken gurinei. Hiya? Jarbo sugoro te alu huju hebare, lodi, heccho toge toge hebare, hangara toge toge, giri nondoi gurinei. Ar gorbo sugoro te hi? Etto mo iye ma pedottun nigilini. Dorinei dori ijuro moda obo tole toinei, dolukkoi aro bijegulun hari lolak, poi lolakke. Toye giribo sari no parette. Giribo aja hiye tai. Aro toye banga mocche guri bani. Aro toye gorat. Giribo dile do dilo, no dile, he. Gorer, hongatte, pet purette. Ar jarbo sugor oite pare. So, giri sara gurinei bhat ke. 10 mut oi jong ta bijegulo no arai. Ede iye no parer. Biyakkol sugor, tumiyo pujuno sugoro dok oyo degongotte tomar manuchun. Oine noi je hodaga, pujuno sugoro dok oyo ne, bana sorkar ja jai tande. Eni mone hole bijegulo hari lorte, mone hole dudo mota sibi der. Te morore bol tumi pet pora he he, pet pora he he. Ekkobare oi hodonni aro to hodagan. Mui hotte bejar pele ebo, mui tomare bejar dora batte no ejong. Tumi hoide ajol hodagan suni batte more dakkode. Mui ajol hodagan hoise me tomare. Hintu ei je noi do bari monot pojje hodagan. Te se notte olode tomare dan dede hodagan ekka hoi duo. Danor bijoy ninei hitte tumi odokko. Tomare olode dan dede. Ajar batti dile ajar batti. Hada mola, hada mola. Ucchoro golle hada mola dan. Hada mola danani imani. Hojok hajak danani imani. Batti danani imani. Bekkani hobore. Siyen murkho manjor hoda noi seni. Danotto hare hoide, danotto tiyag. Tiyag judi gori palle ucchoro gor no gor. Te hamakkai nirban jebo. Je nahi dan tiyagkan gori no paribo. Bottomane ekkena gurinei te gom hole batte, hakkon sonjog pebatte, je dan goribo ta danan brithai. Haron iyot aro Buddho murtiyo toyon de, uchcharon gori no dine aro hosto padonne. Bana hola hole te ilotte ai Changmagunottun. Te senotte olode murkho manuj tara huo porette. A jemon bhikkhu Buddho dagi lokko lokko bhikkhu bhikkhe guri heyon, bhat heyon, ton duon, ghi duon, batti duon, bibinno jinis duon. A jonombo ucchorgo no golle, a tara hene sotgoti lab goron, tara hene onagami margo phol, hene orohot on? Sibuli Buddhore jekke Suprobaja pedottun ajong ajong mu gurinei Sibuli bhante nigilli. Ecche benne nigilli, helle benne Sariputro bhantere gojei di. Bhante, iya hi hoda hor bhante, ama poran done. Sariputro bhante hotte aji aji ubosigi tom, Sibuli umoro, Sibuli bari gurinei hoide jonmo dukkon te bujje. Te ole puro bujje pele orohot obo parapang. Bari hoide jonmo dukkon bujje. Te tottun odar pele te soromon obo goi. Oye bhante, mo pubo mui dilung Buddho sasonot tui ja. A Sibuli Buddhore do, Suprabhaja, Muali Kumore, paniyo no dalile imani, Sibuli danani, imani, sromono danani, dodo no hola. A tara ene Srotapotti margo bol lab gurinei, eh? Tusito sorgot tene agon noi tara. E tomattun olode duniye selungi, eh? Podi podi, podi podi nangani hoi de porede. Te hoi dile te hujiyo, hoi no dile mono pujuk pajang mo danan punno no olo. E oi bujo se anyen, sette mui sedokkani no tangori. Ama iyeni olode jemon Bonobhante, e khoma perattun abo. Sibeyo bondo guri di. Buddho pujo, boise je ona siyeno bondo guri di. Karon siyeni gotte utte adha ghonta somoy. Te o jonommo hoi etton siyeni. Hoi etton. Bile ime hi pubbe hi, ime hi phul, Changma hoda hi. Iyen hi phul, iyen hi modu, iyen hi batti, iyen hi medra, iyen hi ada, iyen hi bhat, iyen hi doro, iyen hi lamba. Otta ime hi, pubbe hi, ime hi, laje hi, otta medra hi. Siyan olode lejjogan. Changma hoda iyen hi, gi, ei seni nangani dena. Seni dede judi edane odane adha ghonta somoy borbad. Toile hodok manuchun thik odon. Dhormo hodagan oi uttom. E sette ami olonge Bonobhante loi bana dhormo hoda, hoda hobatte ai pebar somoybo amattun lagede helang helang gurinei. E senol, e sette olode te tomare hoi dongotte, e danor bisoy niye tumi judi dokko oda, tahole tomar dan do jen tiyag. Ba tui olode danotto tiyag, hi tiyag gocchonge mui? Bibe dan duong, iyen tiyag noi, lub tiyag. Te danotto tiyag. Tiyag golle bor maga nahi, mui ja tiyag gollung, lub tiyag gocchonge danotto. Ei lub tiyagor karone mor bottoman hoite bobissotedi mor porom suk odo mor, begottun bej upojukto, tellelle uno no oye. Sigut sagar no gocche suk odo. Ei bor magile ekko hodai sei. Ya tumi do mileune nek loiyo, morottune mok loiyo, bek sigut sagar suk seni olode. Mono sigut sagar suk, heye sigut sagar suk, mono dukko. Umacharan Namukkor nage no hanelli, eh? Umacharan Namukkore degodonne, bap re bap. Engineer-or mok, dibe puo, sagor dole dale hadon. Ta indi nage hanelli, bhikkhu no idu. Muro udibai bile gari driver nei. Pogun bile tuli dedegoi bile adugun bile mejokke jogon. Banga runge hurolo agara dok on. Donnuk kalli di. Hudu suk parte, seni mono dukko noi. Te seni olode, toma songsaro dukkoni olode, siksikkiya midiye. Ei, biledi boroi, horbo aiba oide toma. Midiyeyo hom noi, jalo hom noi. No hedo seleyo midiye, hedo seleyo pet porai. Ei, tomar songsaro dukkoni olode, midiye jinis, morittola horbo aiba, seng mojimo horbo. Haiba oyede toma iyeni olode. Boroi olode tinnuo, muris olode der baba. A huttun olo siyen? A te tumi accha. Dan dede. Bekkani podi podi hobore. Te danan punno oi. Accha tumi bhat dede. Bhat hade. O pholona o, bile tui bhat hei aje. Te sot do no hon bhat dede. Bhat hana pun sole tumi manjore ja bhat hao tomar hono punno no oi. Hiyan no hode tumi? Nun, olot, sidor, morijo guri, mojolla, bagor biji, halle jiri, donye jiri, dalchini, gulmori. Seni no hode. Toile bekkani hona usit nang dena. A tumi do bana bhat hao hotte. Bhat hao hotte se loge bekkani ebo do. Hiya ja thon duor, nun duor, medra duor, doro duor. Bhat hao hole bekkani bujo gele jar anye bekkani olo ol. Te se dokkani itte nang de pore. A tumi danotto tiyag, tiyag goccho aiye tomare podi podi hobore edok. Noi de hamani. Hi? Hi? Patto mubu giye. Loriye, lore lore manjore mada joga. Lej pude don ba. Seni poi de pore ba. Mubu ole. Ekkan ekkan guri iye hoi pore. Noi de tali mali. Seni dan hoi jeyo. Seni olode hojolla. Seni dan noi. Seni olode hojolla hebar buddhi. Ar tomar mone oi, Buddho mujung hoi eccho seni ebarot. Bor magane seni olode bekkani dayogottun hona. Amai hole monot no pore, ubon ekka bagi daye. Hi hi dandu? Ayo do balokkani bagi roye ye aro. Hojok hojok haborani, sabek dobar sagunani, hoboribo do. Te bile otto porikka danani, Buddho murti danani, ajar batti danani, hojok hojok hagosseni, bile hojok hojok hagosseni, sabek dobar sagunani, ei sola gorani, balokkani age bagi, ei punno noi tomar danan haje, tomar monan doi. Ei senotte olode hobo hi ar tomare songsarot. Na bujilam silam bole oddek buji poran gelo. Sobai no bujonne uno sare, bej bujonne uno sare, oddek bujine buji poran jaide. Na bujilam silam bole oddek buji poran gele tumi oddong gori bujjo de tumi. Senotte oddong gori bujjo, Ei bejal oye toma iyeni olode. Te ikkini olode, iye oyede toma. E bijor piyaj, singorani punon haba piyaj, dik nigile ba oyede toma. Ene dikko balottun nigile hinu singorani nei. A huttun udibo je piyajcho. E tomar olode se janyen. Ei agedi indi lak pelung bo digeli bagot manuj hon salot olo, sorkare bile NILB tenga der, DC jar todonto. Tenga di lageyonne no lagon hola gacchun. Helle ebo DC ecche bile hi golle hola gacchun buduj buduj habi anilekkoi. Ekko hola gaj di utta tin utta guri lageyon doi. DC ene saide, "Oi, ittur ittur nigillon hola gacchun." Dik nigillonne, thik age? Une murobo bekkun udu. Ekko hola gaj pach kotta so utta dine lageyonni. Ei DC re degelak, DC huji oi onek tenga di jeye bo. Tahole DC re togelak, nai tara tokkun. E Changmagun olode enya pagra buddhi eni agede toma Bharodot. Omohoto gurine pagra. Ei senotte olode mo dokken judi Rama Chakra judi murubbi judi 3 bojor peda, hintu olun di ai pedara ani dedi. Tamaja dega degi olun. Iye hi na hoide? Iye alo ara. Tare anye golle mui botte me no pem. Hi jeni re? Ei se babotte po, e song song dukkoni oyede toma, dukko doja. E dukko doja oye oye dekkine toma. Ekkore uju uju, se mor se hi na hoide, iya ala ara, gorim na gorim. Mor se anya ham nei, golle gorim na golle nei. Hole um na hole nei, hele um na hole nei. Hoda sai, a hoda hoyen hoide. Te senotte olode ikkine, danotto olode tiyag, silotto olode, ei, silotto olode hingse tiyag, danotto olode lub tiyag, ar silot sil palana otto olode hingse tiyag. Bhabona gorana otto olode muho oggen tiyag. Lub tiyag jedokkon porjonto poran bolai gori no paribak. Poran bola, je huno poran bola elegoi, manob hoide tijjok prani, gorib kule jormo lobak. A peredo hule jan, ek hodai peredo hule jan, lub tiyag gori no palle. Ei luppon tiyag gori palle, lubotto, ei danotto lub tiyag, tara peredo hul bondo oi. Sil palana otto olode hingse tiyag. Hingse tiyag gori no palle manuj norogot jan. Hingse tiyag gori palle norok bondo oi. Tahole muo tiyag, bhabona otto oggen tiyag. Oggen tiyag otto, oggen judi tiyag gori palle, tahole tara tijjok kul bondo oi. Ei oggen doi muho sitto loi mole tijjok ejon doi, nana purowar tijjok, set tengiye, nei tengiye, balokkani tengiye, sanye di tengiye, di tengiyo tijjok prani huruwa pek agon. Te se sanye nejon noi, theng nei, di tengiye, set tengiye, balokkani tengi, sanye ejon doi. Te sire nei, sanye ejon doi. Te sire nei honna age, hara. Sire nei, sanye ejon doi. Te madat gu, pet nei, sanye ebakkoi. Madat gu hattun age, ijebottun agede, madat gu. E se sanye jormo lo poribo, ortat muho sitto loi siyane nejai. Te hingse sitto loi, ei, jekke tumi lub tiyag, hingse tiyag, oggen muho jekke tiyag gori paribe, haje tor norogo nei, predo nei, tijjok kulo nei. Ta totto hudu ja poribo de? Tottun hamakkai manob kule durlob manob jibon totto lab gora poribo. Sittun ekka upojukto taja punyo ole tattun uttom debo jormo, manobottun uttom, manobottun sresto debo jormo lab guri paribo. Te senotte tumi olode, bohu hoda hoi dilung, agredi jeineyo, goji goji je ekkan hoda hoi peyongoi, ole ong nole. Karon bekkun ekkui manuj. Te indi jeyonge nung ek boyem sombudonon dori bori nejeyong, takke do bori. Nine ni lak pelung obot kiju. Ok, ok, ogolodon. Bile hi ogolor, hi bile hi hi ottun. Te hotte mui omohodo hujung gulo hine ogolongotte. Hi age? Te dilung tare goyemo agalo. Aro se uguredi gelung. Aro ogolonne lak pelung. A hi ogolor? Mottun de bori agede. Bile bhante hi hi ottun? Muiyo hujung gulo heyonge. Je goyemo agabo loi de borede. Unuman pire di no parong. Jot jedung jat je je hodani hoi piyong hoide. Aro bekkun ek pile bado municcho. Bekkun ekku. Je goyemo aga unuman do, ono unuman pire di no parong. E ode ode. Ar nole do sombudonon dori poribot 162 pod age unuman. O bap re bap. Goyemo aga loi hebe, ogolile, muo pani jorile. Piri aro na dorile, huji hola ros. Piri aro na dorile, amo sal diya haibe. Piri aro na dorile, long gulmoris diya haibe. Piri aro na dorile, gorom pani diya haibe. Piri aro na dorile, allo so. Piri aro na dorile, hada mare, hode godil chak di haibe. Piri aro na dorile, unuman piribe. Ei singiri eje, 162 pod age, o bap re bap. Sombudonon. Mui ono unuman pire di no pangor. Bana goyemo aga bole ekkore par pajong lungongo. Bana sibello. Ode ode. Unuman pire diben nei. Aro bekku hujung gulo heye. Bekku Ma Lokki ma pujo goriye. Debo debi pujo goriye. Mot heye. Hurira heye. Bekkun se obosta. Tahole rom heye, bekkan hoda hoi hoi jei piyonge. A hi ar gottung? A unuan pire dibar hono sujug nei. Ene ani piyonge unuan budibo. Te ikke olode hille jemon parba, Lumboi gadot, no bujibekkeyo degong manuchunore, bibinno porjaye, ei je sari mohabut, sari mohabudor hoda hoi dong hakkon, te ojabinor golpo hoi duong, Hindu sastro golpo, te ei je arokko hoi donge poro ubajje golpo hoda hoi duong. Te ikkine olode tumi mile morot, tomare ekkan gurine thagine hong, ei mile morot, tumi gabujje mile ago, gabujje morot ago, ba jegun sigon guro agon, tarayo ekkale gabur obak. Jegun nahi mile agon, morot agon, sigun ekdin gabur obak. Jegun nahi gabur oyon, milegun sigun ekdin tumi giritti ghoro bo oba. Jegun nahi gabujje morot agon, ekkale giritti ghorot jamei oba, neg oba. Tahole ei senotte aro jegun sigon agon, jegun nahi neg mugoi jeyon do, sigun buro oi jebak, tara muri jebakkoi. Ei iyan olode songsarot ekkan office jemon hali no tai, ekko ekkan office-ot ekkan segar, ekjon pensionot gele bodoli ole ta segaranot akko eje, ta iyanot akko eje. Ei moha prithibi.